Morning teenager. Kodi munamvapo nkhani ya Omar bin Omran wako Algeria. Nkhani yake ndi yachangu yosalira chakumwa koma tenticheze. Ku Algeria mu 1998 munali nkhondo nkhondo zake za mkatikati. Ku Algeria sitinapiteko dziko loti lili ku North Africa linayandikana ndi Morocco, Tunisia, Libya na Niger ndi Mali. Nde mu 1998 kunali nkhondo za mkatikati boma limamenyana ndi ma Islamist group aku Algeria ndi inali nkhondo yone yoti panafa anthu ambiri, anthu okwana 200,000 anaphedwa, ena 20,000 anasowa oti anthu sadziwa kuti analowera kuti. Nde nthawi imeneyo kunali banja lina limakhala dera lotchedwa Djelfa ku Algeria, kuti kamakanika uchula malo mutimvetsese. Nde kunali mnyamata wina amakhala kwawo ndi makolo ake ndi abale ake. Dzina lake anali Omar bin Omran, anali ndi zaka 17 mu 1998. Nde mkatikati mwa nkhondo anapezeka kuti Omar anasowa. Munjira akupita ku school makolo ake anayesera kumufufuza kutani sanampeze. Nde nanji inali nthawi ya nkhondo zinayi zovuta kunena kuti olukumusaka komwe ambira pati. Nde anthu ambiri amene anapeza kuti asowa samadziwika komwe amapita, anthu anangopanga conclude kuti ndi gulu la anthu 200,000 anatani aja anaphedwa mu nkhondo za mkatikati za chiweniwenizo. Nde Omar nayenso anali kuti basi anatani anasowa choncho. Amayi ake anakhalira kulira, koma amayi ake amanenetsa kuti naye mwana wanga sanafe, ndipo sindikudziwa kuti fa chani, koma ali nane pafupi. Ati nthawi zonse amayankhula zimenezo. And Omar nthawi yomwe analipo asanasowe anali ndi galu wake wapamtima amene amayenda naye, mwadziwa amene anthu akakhala ndi galu amene amakondera galu wawo, ndipo amene galu amakondera mwini. Anapezeka kuti atasowa patatha nthawi, mwina patatha chaka, anapezeka kuti galu wake wa Omar uja wafa, watsidwa pa khomo pakwawo kwa Omar. Kufa kwake anachita conclude kuti wajesedwa poison, sankadziwa kuti wanjesa galu wa poison ndani, koma zinathera pompo. Nde kuchokera 1998 basi anthu anangoti iye basi mpaka kufika 2013 amayi ake a Omar anamwalira, abale ake nawo basi kumakhala. Kenako chaka chatha mu May 2024 pa social media panapeza kuti palembedwa kunena kuti anthu makhala mukuvutika kusakasaka Omar alipo sanafe, ali kwa aneba, anamubisa kwa aneba mu khola la mbuzi. Nde anthu ataona anatutumuka ndikuthamanga kupita ku polisi ukanena kuti palembedwa izi pachani pa social media, munthu wake walemba anonymous. Ndi anthu ananyamuka ndi apolisi kuchiguluso chinkokomo cha anthu kuti patha zaka 26 mwana wa nyanja anasowa, koma wina wake walemba anonymous kunena kuti ali moyo, ali kwa aneba mu khola la mbuzi. Ndi ananyamuka chigulu plus apolisi kupita kwa aneba kuja aneba kuzaona atanali abambo ena ake nthawi imeneyoyo chaka chatha nayi zaka 61. Kuona kubwera gulu atati anauza kuti tiyeni kumene kuli kholapo, ndi atanapita pa khola pa mbuzipo, kaya ndi mbuzi ndi nkhosa, munali zakudya zambirimbiri zimaudzu zomwe zimadya mbuzi. Ndi munthu anachita specify kuti ali mudzenje lomwe linakumbidwa mu kholamo. Ndi anthu kumayang'ana mmene uja amangoona zimaudzu zokha ndi mbuzi. Kenako anaona paina pake pakusuntha maudzu, anthu kuvundukula akuona patuluka mzibambo wina wache, kumuyang'anisisa ndi Omar. Anasowa ali zaka 17, amupeza ali ndi zaka 45. Ali ndi moyo ndithu, ali bwinobwino. Anthu abambo aja aneba aja kumafuna kuti athawe awagwe, anawamanga. Ndi kuyamba ufufuza kuti amene wapereka anonymous tipyo ndi ndani. Ndi chomwe chinachika kuti kwa anebawo anali ndi brother wawo, ndi amakanganira na malo mpaka na maudani osakhala bwino aja akukanganira na malo, mkuzapezeka kuti mpamene pamabwera tipyo kusonyeza kuti anthu amene amayamba nawo kunali kufuna kumpanga chipongwe kuti winayo amangidwe achotsedwepo iye alande malo. Ndiye kuti nthawi yonse brother wake amadziwa kunena kuti Omar akusungidwa mutani kwa aneba. Pamenenso abale ake a Omar anazazindikira kukumbukira kuti galu wake wa Omar atasowa, tsiku lilonse ankakhala pa khomo pa kwa aneba ngomauwa pamene popo, palibe amene ankaganiza china chilichonse, ankakhalira kumakauwa. Kenako pamene anapezeka wafa wajesedwa poison, pamene anthu amazazindikira kuti abambo aja anatani
anamujesa poison ifo chonera kuti amadziwa kunena kuti galuyu akudziwa kunena kuti Omar nyumbamo ndipo akuuwa akufuna dani afuna mwini wake. Ni nkhani yake yoopsa. Anthu anamuuza Omar kuti mayi ako anamwalira anayankha kuti ndikuziwa. Anamfunsa kuti kuziwa bwanji. Akuti amaona onse pa window, panali window pamene amamusungapo akamadutsa amaona. Ati inali 200 meters away pamene panali abale yake. Amaona mpaka na iyi anamva kwachitika maliro zonse amadziwa zomwe zikuchitika kwawo. Ndi anamfunsa nena kuti ndiye bwanji sumafuula, bwanji sumapanga chilichonse chothawa. Pa malo akewo akuti analonera kuti munthu kanatha kuthawa. Ndi Omar anawayavutsa kuti sindimatha kufuula. Akuti anampanga matsenga. Samatha kufuula, samatha kupanga china chilichonse. Basi amangokhala nkumayang'ana azimpasa zakudya. Akuti nebayo anali sing'anga amapanga matsenga, apanga za mankhwala. Nde kumubako kunsungako atamamugwirisa ntchito zomapanga matsenga kamafuna matsenga awo chani atamamugwirisa ntchito yeyo sizo ziko atamamugwirisa ntchito munjira yanje koma anali ngati mprison amatha kumaona anthu kuti ani koma samatha kusuntha kapena kupanga chilichonse kuti anthu aja amuone kapena kuti awayitane anthu. Sing'angayo ndi anthu ena 5 anamangidwa. Sing'angayo anampasa life in prison pamene anthu ena 5 yo anapasidwa zaka zosiyanasiyana. Anthu enawo ndi anthu oti amadziwa kunena kuti nyumba mukusungidwa munthu koma sanapangepo kalikonse kufuna kudziwitsa apolisi. Anthu ndi woopsa kwambiri kumpanga mwana wanzawo chipongwe choncho. Imeneyo ndi nkhani ya Omar bin Omran, nkhani yodabwitsa yoopsa kuti kumachitika zoopsa kudziko kuno. Zikomo kwambiri.